Değiştirdim artık. Kelimem mermer Merve, tamam mı? Ya çok kolay. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve diyeceğiz. Bakalım beni kim söyleyecek? Duyamıyorum bak, sesli olmaz Ben gerekiyor. buradayım, Atakan'ın yerine geldim. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Merhaba Merve. Mermer Merve mi? Merhaba. Mermer mi? Otur galiba. Beni çek Atakan. Evet, size geçelim hanımefendi. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Merve mi? Aa, evet hanımefendi, size geçelim. Ya takılmadan daha düzgün söyle bakalım. Mermer Merve mi? Orada yandım ya. Hadi bakalım Duru. O ne ya? Duru mu yaptı sanki ağzını? Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Evet. Fatihlerin gibi oldunuz şu an. Hadi bakalım, son hak veriyorum sana. Bak, mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Yazacağını da söyleyemedim be. Sana en son söyleyeceğim. İrem'e geçelim. Çok bakalım, aferin sana. Kedi misiniz hanımefendi? Ne? Sütünüz mü yok? Ege Bey, sizden çok büyük şey bekliyorum. O kadar çalışıyoruz seninle Ege. Bak, mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Ege baştan gol yedim bunu. Yaparsın hadi, o gün yaptık hadi. Güzel söyle. Güzel çalıştık o kadar seninle. Hadi bakalım, son hak veriyorum. Ege ben pes ettim ya, beni yanılttın. Şimdi Doğa Hanım'a geçelim bakalım, yapabilecek mi? Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Sen de kedi çıktın Doğa. Bak yoksa İrem birinci olacak. Peki İrem birinci oldu. Yarısı da İrem birinci olsun. Kocaman alkışlayın bakalım İrem'e. Teşekkür ediyoruz. Ama en iyi mermer Merve'ydi. Şimdi hepiniz ortaya gelin bakalım kocaman. Evet, ortaya gelin bakalım. Kocaman el sallayın bakalım kameramanlarımıza. Bugün Doğan'ın doğum günü. Doğa'ya çok teşekkür ediyoruz. Nice mutlu yıllar diliyoruz. Seyircilerimden de kocaman alkış istiyorum bakalım. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Evet. Şimdi Gizem ablanız önü tek sıra oluyorsunuz.